Shalom semuanya, selamat berjumpa lagi kita pada kebaktian kita pada minggu ini. Ya, walaupun di mana kita berada, kita tetap setia untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Amin. So, pada saat ini saya menjemput kita semua, walaupun di mana kita berada, kita semua bangkit berdiri, kita menyanyikan pujian bagi Tuhan, karena Dialah sahabat yang setia. Amin. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Oh, this sing song. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Oh, oh, oh. Namanya Yesus, namanya Yesus. Come on. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Oh, oh. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Oh, oh. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Kemuliaan bagi Tuhan kita. Pegang hidupku sepenuh jiwaku, ku yakin dan percaya Kau tuntun langkahku. Yesus, Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa. Berkat-Mu Tuhan, ku kan berjalan dari kemuliaan sampai kemuliaan selamanya. Kesetiaan-Mu, Kau pegang hidupku sepenuh jiwaku, ku yakin dan percaya Kau tuntun langkahku. Yesus, Kaulah Raja dalam hidupku, berkuasa berjaya untuk selamanya. Hanya Kau Tuhan, sumber kekuatan, kuasa-Mu tercurah bagiku senantiasa.
All heaven declares the glory of the risen Lord. Who can compare with the beauty of the Lord? Forever He will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knees and I worship Him alone. I will proclaim the glory of the risen Lord, who once was slain to reconcile men to God. Forever you will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knees and worship you alone. I will, Lord, proclaim the glory of the risen Lord, who once was slain to reconcile men to God. Forever you will be the Lamb upon the throne. I gladly bow my knees and worship you alone. Yes, Lord, thank you, Jesus. Amen. Hai, selamat pagi, selamat hari Minggu kepada jemaat NCC. Apa kabar semuanya? Harap anda semua sihat-sihat di rumah. Oleh kerana kekangan kita tidak dapat datang ke gereja dan beribadah seperti sebelumnya. Jadi ini adalah satu cara daripada kita untuk mendengar firman Tuhan dan berkongsi. Dan saya pimpin kita semua dalam doa pada pagi ini. Haleluya. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan, Bapa yang kami kenal dalam nama Yesus Kristus, kami menyerahkan Tuhan hidup kami dalam tangan Engkau. Isi keluarga kami, gereja kami, negara kami, Tuhan, dalam tangan Engkau. Tuhan, kami percaya lewat daripada firman Tuhan yang kami dengar pada hari ini, buka hati kami, Roh Kudus tuntun kami agar kami berbuah dan memberkati Tuhan banyak orang di sekeliling kami. Terima kasih Tuhan. Dalam Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Haleluya. Pada minggu-minggu sebelumnya, Pastor John telah berkongsi daripada Mazmur 84 mengenai kita sebagai baitnya Tuhan yang Tuhan telah jadikan.
Kalau sebelum itu bangunan diibaratkan sebagai bait Tuhan dalam perjanjian lama, tetapi dalam perjanjian baru kita ini dah bait Tuhan. Nah, oleh kerana gereja ataupun bangunan di mana kita sering berkumpul tidak dapat digunakan sekarang oleh kerana akibat kekangan pandemik COVID-19, maka kita ini adalah tubuh Kristus, bait Allah yang dimanapun kita berada, maupun di rumah, di tempat kerja, walaupun semasa kita beraktiviti di luar, kita ini membawa tubuh Kristus, kita ini membawa gereja kemanapun kita pergi. Nah, pada pagi ini saya ingin berkongsi daripada Mazmur 23, iaitu Tuhan sebagai gembala kita. Right? Pada saat kita mengalami masa-masa sulit seperti ini, kita sering ditakutkan dengan pembacaan daripada sumber-sumber tertentu, terutamanya di media sosial seperti di Twitter, di FB, di Instagram, baik pun di Google. Dan apabila yang kita terima daripada perkongsian rakan-rakan kita, bukannya menjadi kekuatan kita, tapi bahkan menjadikan kita terlebih takut, sukar untuk percaya, dan kurang mengandalkan, kurang berharap kepada apa yang Tuhan telah nyatakan dalam firman-Nya. Nah, pagi-pagi ini saya ingin berkongsi daripada Mazmur 23, iaitu Tuhan Gembalaku. Mazmur Daud. Tuhan ialah gembalaku, aku tidak kekurangan apa-apa. Dia membaringkan aku di padang rumput yang hijau dan membimbing aku ke air yang tenang. Dia memberi aku kekuatan baru. Dia membimbing aku di jalan yang benar, sebagaimana yang telah dijanjikannya. Walaupun aku melalui tempat yang gelap gelita, aku tidak akan takut, ya Tuhan, kerana Engkau menyertai aku. Engkau melindungi aku dengan tongkat dan gadamu. Engkau menyediakan jamuan untukku di hadapan semua musuhku. Engkau menyambut aku sebagai tetamu yang dihormati dan mengisi cawanku hingga penuh. Aku tahu Engkau baik kepadaku dan mengasihi aku seumur hidupku. Rumah-Mu akan menjadi rumahku sepanjang hidupku. Amin. Daripada ayat pertama ini, Tuhan sendiri menyatakan apabila kita berharap kepada Tuhan sebagai gembala kita, sebagai pemimpin kita, kita tidak akan mengalami kekurangan apa-apa pun. Karena Dia yang sebagai gembala, Dia yang menuntun kita ke air yang tenang, Dia memimpin kita kemanapun hala tuju kita sebagai umat yang percaya maupun sebagai gereja secara keseluruhan. Alright. Dan saat kita mengalami ketakutan, kita diberikan kekuatan yang baru karena kita dibimbing oleh Tuhan ke jalan yang benar. Yesus itu sendiri merupakan jalan yang benar. Ingat firman Tuhan mengatakan, akulah jalan dan kehidupan. Alright. Dan di sini juga Yesus mengatakan apabila kita percaya, mengandalkan Tuhan itu sendiri ataupun berharapkan Tuhan itu sendiri sebagai gembala kita, Dia akan memberi bukan saja kita tidak akan kekurangan apa-apa, bahkan kita memperolehi kekuatan yang baru dan dituntunnya ke jalan yang benar untuk membuat satu decision yang benar ataupun untuk membuat keputusan yang benar dalam segala urusan hidup kita sehari-hari. Dan saya suka untuk melihat dalam ayat keempat, menyatakan walaupun aku melalui tempat yang gelap gelita, aku tidak akan takut, ya Tuhan, kerana Engkau menyertai aku. Engkau melindungi aku dengan tongkat dan gadamu. Saat ini kita sedang sama-sama melalui tempat yang sangat gelap gelita ataupun musim yang agak gelap bagi setengah orang, di mana mungkin ada di antara kita yang tidak dapat mencari nafkah, tidak dapat turun bekerja, bahkan pun tidak dapat beribadah bersama-sama. Tetapi kita harus percaya dalam ayat ini mengatakan kita sebagai umat Tuhan tidak harus takut karena Tuhan melindungi kita dengan tongkat dan gadanya. Dan dua perkara ini diibaratkan sebagai satu untuk Tuhan, tongkat yang gembala gunakan untuk menopang, untuk menuntun kawanan dombanya,
agar semua domba-dombanya itu dibawa ke tempat yang benar, ke tempat yang betul. Dan gada itu walaupun satu tools, satu alat yang pendek, tapi gada itu dalam bahasa Inggeris kita panggil rod. Rod ini bukan berarti yang biasanya digunakan untuk mendisiplinkan yang ibu bapa gunakan untuk mendisiplinkan anak-anak, tetapi yang kalau untuk khasnya untuk gembala, gada ini digunakan untuk memukul serigala-serigala ataupun haiwan-haiwan buas yang ingin memakan kawanan dombanya. Jadi gada ini adalah satu simbol protection, simbol pelindungan yang Tuhan gunakan sebagai gembala kita. Amin. Jadi mengapa harus kita takut, mengapa kita harus percaya kepada apa yang kita baca, apa yang kita terima, perkongsian rakan-rakan kita di media sosial, sedangkan kita tidak pasti sejauh mana kebenarannya. Sebaliknya, firman Tuhan ini terang sekali mengatakan bahawa satu, kita tidak akan kekurangan apa-apapun. Kedua, kita diberi kekuatan yang baru, baik pun yang sakit, baik pun yang lemah, baik pun yang memerlukan imunisasi yang kuat. Tuhan memberi kita kekuatan yang baru. So don't be scared. So there's nothing to be scared. Dan bahkan kita dibimbingnya ke jalan yang benar. Amin. Alright. Dan kalau kita lihat di dalam Yohanes 10, alright, ini kita semua buka kepada Yohanes 10 tadi. Alright. Ayat yang ke-14 dan ke-15. Akulah gembala yang baik, sebagaimana Bapa mengenal aku dan aku mengenal Bapa, begitu juga aku mengenal domba-dombaku dan mereka pun mengenal aku. Aku mengorbankan nyawa untuk mereka. Jadi di sini kita telah dengar dan kita telah lihat bahawa Yesus itu sendiri telah sebagai gembala telah sanggup menyerahkan nyawanya bagi melindungi kita sebagai dombanya. Bermaksud tidak ada satu hal pun yang harus kita takut ataupun menjadi kekuatan kita pada saat ini. So don't be scared, don't be afraid. Selalulah kita mengandalkan kepada Tuhan dalam setiap waktu. Amin. Sama-sama kita berdoa untuk kita menutup perkongsian firman kita pada pagi ini. Tuhan, ajar kami Tuhan untuk mendengar suara-Mu sebagai domba kami, gembala kami Tuhan. Pimpin kami Tuhan. Lindungi kami Tuhan dengan tongkat dan gada-Mu Tuhan dalam perjalanan hidup kami Yesus, agar saat kami melalui lembah yang gelap musim-musim ini Tuhan, yang sukar bagi kami Tuhan, kami tahu Tuhan Engkau adalah sumber kekuatan kami, sumber gembala kami Tuhan, di mana kami tidak akan kekurangan apa-apapun. Bahkan Tuhan kami diberi kekuatan dan kami dibimbing Tuhan ke jalan yang benar, karena Engkaulah Yesus, Engkaulah jalan kebenaran dan kehidupan bagi kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus Kristus kami percaya. Amin. Selamat hari Minggu.